Chainong aphu bikok nang chudin thek, case bi thek. Dak Karbi Rong arak along nang police van phlut. Latang nang la. Oh, sir, itu rat taning sami, rat taning sami. Ingkang sadi upulo. Kati wa din to pilo bige, ente akot pilo bige. Akot pilo bige. Akot pilo bige, ente. Akot pilo bige, ente. Khalang, khalang. Khalang, oi, khalang. Lo lang lo he. Nang organization seng lo he, dak Karbi Anglong he. Nelson Tisso dai tu nang lang. Dai tu nang lang. Nelson Tisso adai. DC office lo. DC office lo, FIR pijak ko mona. Rat aphan ning pachethang tangdet ke, ma thom di chingvai chojok aron chokche. Chokche. Komani abang thek lablok tu aron chokche. Namang mosa. Oh, police কোনে মাতিলে? হা? কোনে মাতিলে পুলিচক? আপোনালোকে মোক খবৰ দিছে বোধহয়, আমি কোনে? মানে এইটো নাজানো, এইটো গম নাপাওঁ। অ। খালা তুমলো। ৰজা নেকি? হা? Welson Tisso ba sir la. অ। Welson si phone lo hala CM pha. অ, আচ্ছা। অ। সেইটো নেকি? অ। তেতিয়াহ'লে এইটো ৱেলছন টিছো নে কি বুলি কিবা কিবি কৰি থকাটো এইটো CM হে কৰিছে, তাৰমানে। পলিটিকেল বস্তু। ইলেকশ্যন হ'লে হয়। ইলেকশ্যন পিছত হ'লে চব ঠাণ্ডা হৈ যাব। ঠাণ্ডা হৈ যাব। যেতিয়া ৰিজাল্ট ওলাব, ঠাণ্ডা হ'ব। Athek Karbi Trai je pini labangso J.I. Kathar aphan nangtum kingri along lamphoi nangpi pen niphai thomkep sukangsai kopilo kedeng ko lamphoi. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi laso ahut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetokdet pu ajoine si nelitum kedamtang laso chiklo lo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor avelang recho pu alangli nelitum along hukum nangchohanglo. Lasi chiklo-an atarik mate a-date nangpitha pusi alangli hukum kedo pen nanglulo, choningri longpilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum recho kengrilo. Lasi alanglitum aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon ole, bolam si itum dak piso along abangke tokpon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan ta pulo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur ani ketur adang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, ephrang abangke tokpon longlelo pusi pini pen itum arnam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen tanglo itum ta pini laso alam si alangliphan ta itum pere ponlo. Lake itum pini alangphan kabisar pulang kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelangno dakji pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong kitur arni kitur adang an itum ke lasi non kevang aphrang abangke itum ke tokpon lelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekengponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Ke isi alam nangkarju lapulo, je nangtum la habe pinpo atum nangtum pen ke kachingvai alam rai ateng pen dengpo sitame chipure abangphu abang jongsi social media along tokbom, lubom pute labangso ta nangtum ahin pen kopilo kangsai-unpo? Kedamtang arni lo, neli ke dunde, irchuma ke seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo. Alangli pu Ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtumsi bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang aphrang kevangji abangke nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asar do, rup asar do, kosorno, hurino, dak chethan chimumnon. Lasi kali kelang lang alam ke dak itum election ko chiputap abangke dak rong rak vangri pusi mo pen itum dak anam pharo pen ba recho pen ta pini amei pen itum pangdakponlo abangke. Jongsi pangdakpon sudet pute social media along ponbom pute kosonlo nang? Lake itum dak la dongri habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar, rup asar do, lapen itum hadak alanglitumsi bisar pulo abangke, netum rong rak abangke vanvelo labang pusi itum vanri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai, lasi seta lake ha rong asar do, rup asar along le chobisar ron pusi itum pulo. Pini alangli lason isi alam abangke je chi pulo puji la rong along parang bong along kachingvai alam, rong ra rong hor bong lerok putangte nangli ahin pilo matha damji labangke dak rong ra rong hor bong aphan aman peng pabe. Labangke nanglerok pulote lake itum ke bisar kokpo. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rup asar, habe atum along pelele amat direct itum dak Supreme Court along nanglerok pulote lake bisar kokpo labangke. Lalo. Jela Tisso sangho abang, Karbi Recho aphan dak rong ra rong hor bong along, neli rong ra rong hor bong Karbi Recho pu alangli chobai alamsi nangli dan telephone pen nangdunlo. Labangso aphuthak nangli ke aron along tame nangli expert abangphu lasi, neli laso lasi kachobai abangphu along. Recho aphan kosorlo non. Ne kosorlo netum. Bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkanjet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte, ning ahut ingti terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejumplok je la Tisso sangho, alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labangke, ajahak atum pulo pon, pu keikei lo, seta netum labangke pu ingtungtedetlo he labangke. Nelitum alangliphan personal le kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchunbang. Alangli. Ta ke pulo ne, la accuser hedi. Ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave. Apotsi meeting jongjong si kedo pusi kepu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne Tisso abangke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudunthu lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu lapu jo. Amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. Complain amatsi abangphu amen thanji ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Inghote terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke endedetlo pini ke. Meeting si doronglo. Pini abang. Laso aphuthak ke non pipur pedardelo pu alam non riponthu ma? Kalang, labang ke riponthu labang ke, nelitum pulo hala. La ilitum a-customary law abang ke keche atum aphan ke bisar longle ke di. Tribal atum aphansi bisar longlok, bisar longchotji. Anke neli pe, neli piso ke Bongali pinak ke. Hala aphan ke bisar longledetpo. Anke hala aphan ke ne tokri pu ta pu-un'elo. Bongali kedo-an atum aphansi pu nangpo, neli piso aphan nangsi pulo tangte. Bongali kedo-an ta penang akursi tok nangne pulo ili ke pu nangpo. Cho unji ma. Lapen hapu India government ke bang non ke kipu ante, apenan akursi tokte te pension anta longthuthe. Athe UCC do-etlo ke non ke. Accha, isi nangliphan karjuji abang pini ke Rongrak, Ronghang Rongbong Rongrak along pini police vangpak. Laso aputhak aron ko-anlo nangli pen chini abang ke? Komatlo kehang? Komatsi kepha? Komatlo kehang la, netum chinine, pi apotlo police kevang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kehang. La recho tong hang ma, netum chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong arak along ili Karbi akhei atum abang ke, ili Karbi akhei atum abang ke. So-arlo atum mane ichor ta, pinso akur ketok kachelon le pulo. Sitame lake kadokave chini, lake non alam ilo kuruk Karbi akhei pangrap, Socheng pangrap na chini. Chinilo. Sita, labangso chokji aphan ma nangta bor-i ma. Ma koson kesung do pensi ke. La Karbi atum angbong ke lake, apenan akur chetok longle pu ke netum ta kroilo labang ke. Chekroidunlo labang ke. Muthe India government kroikre. Lapen Bongali atum ta kroikre. Labangso ke laphan ko-an kesung ri, ko-an process, ko-an kesung. Pikpo, Bongali atum ke itum ansosi, itum ke lakh phovet. Halatum ke 100 million, halatum ke 300-400 million, halatum abang ke. Labangso kapachunji aphan nangli dak Rong Arak Rong Horong Karbi Recho aphan nangli pachiningri ma je. Alanglitum, alangli pet pen, Election Commission of India aphan, alangli pet pen tokjir pen lopi Karbi akhei atum aron ave, labangso lo. Ta jison te mesen lapuson nangli komat hado ma? Nelitum pulo lake, alanglitum lo seminar klem nanglang pulo. Lake case kali pu mati di. Ante lake decide ji pulote neli det kali, neli piso det le Bongali kalidet mati di. Hala Jayanta Rongpi apei ta Ohomia ke mati. Lapen ha Holiram Terang abang ke lake Karbi saise lo sita lake kur isivet si kechen mati di. Lapen ako do-o langson. Lapen non itum Assam Regiment along keklem dun atum. Apiso atum apenan akur chetokte te pension ta longle. Akam do-o lang ke lasi seminar klem nangji pulo. Lake kabisar alam kali pulo. Netum chini ke lake seminar klem nangji. Alanglitum recho si la conference hangdet nangji. Recho conference he. Lake hang melo ke lake. Recho hang melo ke lake. Itum kipudunji akam vedetlo le. Ako nangji pulote expert nangji pulote expert nanghangnon pulo neli kipu. Hangnon mane ne aphan. Lasi pe, lasi labang ke decision en nangji labang ke. Lapen kam ta la aphi si klem nangji. Nangli chor Katharpi, laso ketok lok pen batai ko-an nangkabisar ta? Batai kethom lo. Election nangli, Kathar pu ana, Katharpi pu kali. Bang ko-an na? Missus pu dei. Hala Missus pu alamthe tine nangne dei. Missus pu ke hala Mister apiso pu aphan dei. Bang kethom a-Karbi Recho Angbong amen nangli ning do ma? Ha? Batai kethom nangliphan nangkabisar koloso arecho lo. Oh, amen la, Harsing Ronghang lo. Lapen Ramsing Ronghang lo. Lapen non alangli kita ako nang-en thulelo. Lapen ison abang habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosor lo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar atum aphan arkan jet si recho along kevang. Lake hala habe mata lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakosor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkan jet abang. Arnisi het neliphan la-anchot karkan ta la-anchot kalilang. Neliphan telephone nanglo ta recho pusi kechekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat abang pulo. Ha kejut abang ke amat nangli men pulo, amat lasi kachethan. La abang ke Wilson Tisso pu lang. Ai Wilson Tisso neliphan nangkehang ore nangji pi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo neli. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali nihang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi ladak Rong Arak Rong Horong Angbong abangphu Tisso Sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi khei long. Kapachunji aphan tong kamatha puthot nangli lake kamatha ma? Jongjong aphan lake. Jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain titi lo ke ante.